Ina yaruili theingasak khangai akhanava Litan kaho apam hi Litan mahosāmana, awui ayi atamli Nosowu da iram tui eina zatsai. Kha kathāda rāhaokhala jiakha atam chitharan Meiteinaobingna kong chili kānkhavai thongnao akha leisāda, Mathirawui thong da Litan da hokahaina. Apam hili traditionally, ishiwui boundary panava kachi mameikhala jiakha kong china boundary na. Zimiksho shongvakwui ngaheili leida khaleiya ngalei saikora chi Sharkaphung, Sikibung khawui ngaleina. Hiwui proof pana SDO kayākhana order after order shokkahai tarākha leipapama. Langmeida Hill Minister R Khathing ana sākachang boundary la demarcate sāmikahaina. Kha chili mahengsangla ngakaishilaga pamkharāwui vang eina SDO Ukhrul L Kipgen na eviction order hi rāshoka. 27/6/1955 kum hi eviction sāmihaowa. Hunakha yamhailaga hanluida late 50s atamli rāpamluishita. Miwui ramli karamlāk eina achei arei matheilākla rāpamda case ngaheivāluishita. Ngaheivālaga 1959 li Munsif Thoubalna Sikibungwui ngaleina kachi tharcha eina chitheimiya. Boundary na north vakna Sikibung land near Thoubal River da, south li Imphal Ukhrul Road, east li Inspection Bungalow, west li Sikibung land near Thoubal River da. Tharcha ri eina chitheida khaleiya thari hili matung makānlaga pamvāluishita, appeal vāda District Judge Manipur, Civil Appeal number 84 of 1960/44 of 1961/58 of 1964 da hithāda order lei, khikhala case hithāsangda eviction, execution number 16 of 1970 da hithāda thuikhavai eviction order hi hithāda miya. Kha ashina chi mathāmilu kaji vang eina compromise sāhaosa da rāya. Rāhaokida shimkhur khani, kha khani khararchan sālaga 7/9/1973 thanghon mayā khangarok akha khuirāya. Chiva khikhala jiakha, ngalei ithumva ngalei maleithukida, teomeikha thāda hili ngayin khuihaoga. Chihaokida makasham milākalu. Ishina lupā thing maga eina mikālaga ishili khapam ngasaklu da pohaokida, 7/9/1973 thanghon hi lupā thing tharā mikāya. Vātda khalei lupā thing tharā hina 31/7/1974 thanghon hi mikāra da kapit eina tharchari eina leida khaleina. Chithāda mayā ngarok haokida, athangwui execution case number 16 of 1970 hi shitsang khangarokwui alungli close sāhaowa. Honhonda, zingkum makathā 1974 thang, 74 wui 31/7/1974 thanghon mikāra kaji hi aja rāshungda mamikāla leida khaleina. Mamikāla leihaokida, ishinala ishāwowui atamli, ishāwo mashāngtheiwui atamli, cho nashina mamikāthukida, ngalei mapu hi ishilāk kho, ishiwui thāda sāpapamli haora kho, kaji understanding leilaga rāi. Chiwui athishurda, arui leida khaleiya Litan Bazar hili hi Litan da zatda government li, particularly Litan Police Station hi 1982 li ishāwo Masangthei ana allot sāpapama. Hina kachithei pava, athangwui mayangrok kahai, lohaoki da mayangrok kahai chi, kaihaokida, ishiwui ngalei sāhaira kho kaji government nala theimida, ngalei hi 1982 thanghon hi Litan Police Station hi ishāwo Masangtheina allot sākahaina. Hi DC Ukhrul, GB Joshi wui atamli, awui through eina ngalei hi ishina chikākahaina. Chithāda sārāda 1994 kum hilila, ishāvā, iwui avāva K Phungmi, ana awunga sāda leilakha, ngalei lora jilala, yora jilala, khalo khayor hi awui khamayā mazangla, mapu akha sāhaokida, khipākha masāpaimara, hili pamngasakta, rāngayinsakta khalei, athumwui aningkhān eina masāpaimara kaji, aja Tangkhul Daily, 1994 February 11 thanghon hi ana kapiluishita. Langmeida, hili chipamda khaleiya, rāzangda khaleiya, leingaphā apam sāhaokida, kaja bazar apam sāhaokida, hili rāzangda khalei saikora, ishāwo Masangtheiwui atamli, awui khamayā mazangla khipākhala mazangpamngasakmana. Hiwui proof, lairik kapida eina, tharchari eina, hithāda chitheimida lei. Hithāda rāda khalei case ngaheirāda, hithāda case after case. Haokaphokwui eina aja rāshungda pāpāhaiakha, zingkum shākha kānnai haira. Ngalei hili karamda, aja Hemkhothang Paite, Chief of Sareikhong na da, ana, shāvā, awui avāvana, kala awui avākhararna, ngalei hili ngapairāda khalei hi sāng kachangkhat kahaina. Ngalei hi mapu hi khipālākkhala kaji claim sāda khaleina kajipa hi phap matāla kaikhanava ngateida khuilaga, o compensation wuina, atu atawuina da, pheisāli khangamar thāda ili tāngasakta khalei hi khanguiya ngayaoda khaleina kajipa hi tharmingaiya. Maramva, ngalei chiwui akhava sāhaokida, ngalei chiwui revenue holder akha sāhaokida, atam atamli iwui khamayā mazangla, ana aning saksak eina, sāphāphā vāphāphā kahai chiwui vang eina, hikathā hiya masāpaimara kaji hi compensation kajiwui mangli mashimānranglakha, o mashāranglakha, 2015 atamwui eina ashilila phāyām einala hāngkahaina. Khare 1973 atamli mayangrok kahaiya tuitak chi kaihaokida, ishiwuina da zatrāhaokida hili nana kushi rashi masāpaimara. Jihaokida, kathāda okthuilāksi khala kaji hi phaptā khangacham eina, kaphāyām eina ngachekkhuisa da kayākha shida hāngrākahaina. Hāngrākahai hiwui alung hili shimkhur khani ngachekrāshungmei ashina porāda cho shimkhur khani khula machimihaialu. ngateida makhuimilu, shimkhur khanina phāyāmei eina kupsangsa kaji hi khararchan sāpapama. Ashina hāngda khaleipanava, 1974 kumli vātda khalei thing tharā hi mira kaji chi aruihonwui atamwui value eina khothoklaga pheisā hi mikāhaoki kaji hi kahāngna. Kha iwui shong, ishi shimkhur shong eina, iwui shong eina chi mamayāmana. Maramva tuitak chi kakai chi ina kakai maningmana, ishina kakai maningmana. Ashina kakai sāhaokida, chi masāpaimara, nashina kaihaokida, chikathā chi pheisā eina compromise khikha masākapaiwui apong maleimana. Kha mikumo akha sāhaokida, Vareshinao akha sāda, chingri eina ringrumsa jihaiakha, mapuli mapu theikazaklu, chithāhaiakha ringrumpai kaji hi kahāng eina ashina ngakaishida, chithāhaiakha Aze Longphang, Tangkhul Naga Aze Longphang, kala concerned Honorable ADC members khani zanglaga, phāyāmei eina kha kupsangmi khavai sāmilāklu da ngakaohaoda khararchan sāya. Khararchan sālaga ngasun kapai khararchan mangasāthuwa. Chihaokida 21st December 2019 thangkhon hi athang hāngda khaleiya Tangkhul Naga Aze Longphang zanga, Honorable ADC member, ishi Chelenbungwui member sākasā Yamlet Khongsai zanga, ishi Rihar Raoteiwui ADC member sākasā Thanmi Kashung zanga. Zangda ngazeklaga ashiwui proposal panava pheisā vātda khalei hi mikāhaoki kaji mang ali nganinghaoda, kala ishiwui shong einava tuingashit chi kaihaokida ringla thāda ringrumsa kha ngalei mapu chi, ngalei mapuli theikazakzaklaga ringrumsa kaji eina chili mamayāngarokmada, 21st December 2019 thanghon hi Aze Longphangwui acknowledgement of executive decision da akha rāshoklaga, here Longphang kala Honorable ADC members khani zanglaga tuikup hi khuirāmi khavai kasāna. Kha party khaniniwui kaphaning ngatengrok haokida, ishina masingluimara kaji hi shokmilaga pāng chili mazik kahaina. Ngaleili karam haokida, kala mikumowui ning maphaninglākla, ngalei hiwui maram eina ili, i awunga akhali sāthat khavai, 29 December 2021 thanghon hi Litan Bazar li thingum singlaga sāthat khavai sāya. Kha kala mahailāk eina mi 50 shikha rāya, kha ina nanshok haowa. Police station wui alungli zanga, chilila makanmirarmana. Chithāhaokida police na kanmini kada kazangna, kha makanmirarthukida ina yamshok kahaina. Hithāda ili shaothang chiwui mamang changlila, atam chili Litan Bazar wui, Tangkhulnaowui chairman sākasāwui naomayaralila, sāyur vāyurli kashao thādala maram maleilākla shaomi kahai leipapamda lei. Kha ali shaomi 28 thanghon ali shaomiya, 29 thang hi ili maram maleilākla rākashaona. Rākashao chiwui maram chili kaphā eina compromise kachila maleilākmana, iwui absence li. DC, Deputy Commissioner Ukhrul, Kamjong, kala Honorable MLA Phungyar, kala Ukhrulwui athumna iwui absence li compromise sāhaira da sāmi kahaina. Hithāda ngaraksak kahaiya FIR panmi khavai lairik kapit kapisanga, chila mapanmimana. Police wui shong eina. Da hithāda rāmamanlaga, mikumo, hithāda rālaga, zingkum akha shok, maram maleilākla, akhali shao, akhali shaoda hithāda rāda khalei ramnao hili, iramnao hili, maram maleilākla yom chipatlaga, ashina pāng kārā kahai hi zingkum 80 kahaina. Hikathā incident hi mati phangā shida shok kahaina. Kha pheomi, pheomi chimilaga rāda khalei atam hili, aya chonthang light mithaokida, iwui ruichumnao khani hina torch light singlaga, shongfali kazat eina, khi machutkhala da rāshao kahai kaji hi, hikathā acham hiya maphaningvā kharara acham ngasāi kaji hi shānkhuiya. Chiwui vang eina ram hiwui youth bingna, khanuithotbingna, chirama, khanuithotbing hina phāyam eina ngazekkhuisa chila control masārarla, teomeikha, culprit pa chi phāshok phalungra kajiwui shong eina, khavā eina tuishot hi hithāda escalate rāsā kahai hi khipāshina khala jiakha, phāyam eina ithum pānava mibing chili hokhuimilu, khararchan sāsa kajina. Khanuithotbingna hāngda khalei pānava. Kha athum pāna mashoda, ishi pāli, ishiwui khanuithotbing chili shaokhavai thingum singlaga, ngahomlaga sākahai kajiwui eina, kachikathā phap makatā, Litan Bazarli leikasāya, leikasā Tangkhulnaobing, khanuithotbing, kala ashiwui khanuithotbing hiwui maringphā eina nganangroklaga hithāda tuishot hi escalate rāsā kahaina. Hi maringphāmana. Hi ithumwui alungli mashokngasak khangaiya otsakna. Kathāla hikathā hi phāyam eina, miwui acham aram eina kala zatkhana athishurda ngazekkhuisa kaji pāli hailāklaga, khanguiya pā china khamashunga sālaga, sāthui kahai eina hikathā otshot hi rākashokna kaji hili khangui maleimara. Chithāhaokida, hikathā hina community khaniwui alungli haklāk eina maringphā khangarok hithāda rāshokda khalei hi theilaga maringphāmana. Kha theilala, aja khamashunga cha khamashungana da ishi yonhaira. Khanguiya pā china nguitheilāk eina khamashung pā chili rālaga rāhamsangrokla sāsāsi chi hithādava mashokmara kaji hi yaruili tharkhangaina. Ivānao, ishi Tangkhulnaobing, Naganaobing, saikorala pokhangai pānava ithum chothaira. Hithāda khamashunga pā chili, sāthida khalei pā chili khangui ungtāngasaklaga, hithāda athumna ngareongnaoda khalei hi, hili mikhen zangmikhavai, ngachonmikhavai, nathumwui support ningchāngda lei kaji hi sālāk eina ngakaokhangaina, ningshihaira.